بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الياس صغير، منسق النشاطات الشبه الطبية بالمؤسسه الاستشفائيه المتخصصة للحروق والجراحات الترميميه على مستوى الجزائر العاصمه. حنا c'est-à-dire on prend en charge beaucoup plus les enfants brûlés parce qu'il faudrait savoir بلي كاين deux unités qui prennent en charge les brûlés. عندنا تاع دويره، وحنا على مستوى الجزائر العاصمة ناخذوا على عاتقنا من 0 الى 15 سنة. احنا فيما يخص هذا الوباء وهذه المحنة اللي يجوز بها العالم، و كما يقولوا احنا الجزائر خاصة نتكلموا على مستوانا، احنا على مستوى العيادة احنا كلش راه مجهز. عندنا جاتنا تعليمات، وكما يقول لك احنا c'est-à-dire sur le côté humain ولا matériel ولله الحمد on a tout ce qu'il faut. c'est-à-dire l'administration تاعنا راهي واقفة معنا tout ce qui concerne كيما نقولوا باش نحمو نفوسنا، c'est-à-dire كيما le problème تاع les bavettes، les gants et tout ça، on n'a pas ce problème الحمد لله. Concernant التوصيات والاخر، انا je lance un appel c'est-à-dire beaucoup plus à la population et tous ceux qui suivent هاد الاخر la chaîne تاعكم، c'est-à-dire les mesures راهم باينين، c'est-à-dire انا مش راح نزيد حاجة اللي قالوها لي العلماء ولا les nos aînés، les professeurs، ولا راهم باينين. C'est des choses qui coûtent يعني ça coûte pas cher par rapport à la vie humaine et par rapport à cette pandémie. C'est juste se laver les mains et respecter la distance de sécurité هذيك. احنا انا شوف le message تاعي il est beaucoup plus parce que شوفي التوصيات راهم هضروا عليها بزاف. انا le message que je voudrais passer c'est beaucoup plus aux parents. Parce qu'il faudrait savoir les accidents, c'est vrai, le confinement, c'est le seul moyen. C'est-à-dire d'arrêter la propagation تاع le virus. Mais ما لازمش نغافلوا احنا en tant que des parents، ما لازمش نغفلوا بلي c'est-à-dire le confinement هذاك les enfants راهم في الدار يتقلقوا، يبداو يجروا tout ça. شوفي la règle numéro 1، les enfants، je dis bien règle، كما يقول لك القاعدة الاولى، الدراري il est proscrit، ممنوع منعا باتا انه الدراري يدوروا في الكوزينة. نهضرها بالعامه، الدراري ماشي بلاصتهم في الكوزينه. Parce que علاش؟ Sachez très bien باللي الماء ولا الحليب، نقولوا السوائل يا اخي، السوائل ولا الزيت، une seconde sur la peau à 90 degrés ça laisse des séquelles à vie. C'est-à-dire quand malheureusement on reçoit à chaque fois beaucoup plus les enfants parce que على الشريحة الاكثر عرضه لهذه الحوادث المنزليه. من بين الحوادث المنزلية قلنا كاين الحروق اللي راهي في المرتبة الثانية بعد الاخر les fractures، السقوط والاخر. Le visage، sachez très bien بلي le visage quand il est atteint بالزيت ولا الحليب ولا الماء سخون à 80 ولا 90 degrés، une seconde sur la peau d'un enfant، انا قلت لكم ça laisse des séquelles à vie. صدقوني والله العظيم تروح وين تروح ما يقدرش يعاود يرد لك le visage كيما راكم. Et ça va laisser c'est-à-dire des séquelles sur l'enfant psychologique، sur la famille تاعو، sur la réinsertion تاعو. راح تولد له واحد كيما نقول لك des complexes par rapport parce que احنا déjà les enfants بيناتنا، enfin بينات les enfants في المسيد ما يترحموش. Celui qui porte des lunettes déjà يعايروه، ما بالك واحد il a des cicatrices au niveau du visage. Alors le message تاعي، et j'insiste sur ça، faites attention، faites attention à vos enfants. Et نقولوا حنا ناخذوا كاع التدابير باش ما يصارش الحادث. Le message، le deuxième message qui est très important par rapport، c'est-à-dire كيفاش نتعاملوا مع الحروق، هي beaucoup plus les recommandations، واش ما لازمش نديرو. Parce que كيما نداول في العائلات الجزائرية كاين واحد الوصفات العائلية والتقليديه اللي نشوفوها الكثرات، واحد غير يتحرق يديروا له dentifrice، يديروا له طوماطيش، يديروا له ليوزيل، يديروا له. شوف هي باش نعرفوا الحروق، خاصة الحروق، شوف ما كان aucun appareil في le monde c'est-à-dire باش il va déterminer la profondeur et la superficie تاع. La brûlure الا العين المجرده، parce que الطبيب ولا l'infirmier، celui qui va faire le pansement، c'est-à-dire لازم يشوف باش يعرف العمق والمساحة تاع الانسان. كي راح يدير dentifrice، non seulement dentifrice هذاك، انا je vais répondre juste par rapport au dentifrice parce que نداول بزاف. علاش الناس دير dentifrice؟ Parce que مخدوم ب le fluor. Le fluor هذاك il donne une sensation de fraîcheur، بصح ماشي راح يطفي، c'est-à-dire هذاك العمق تاع. حنا واش نقولوا؟ واش نستعملوا؟ الماء ثم الماء ثم الماء. كاين la règle de 3. واش معناتها؟ 15 degrés، 15 minutes à 15 سنتيمتر. شوف، انسان par exemple يتحرق في يدو، نحل الروبيني وندير. علاش؟ زوج فوائد، وفوائد هامة جدا. علاش؟ راح يخفف العمق تاع الحروق، au lieu اللي يروح deuxième degré ولا راح يطفيه. زيد حاجة ثانيه، c'est un antalgique، يحبس السطر. Parce que نعاود نولي dentifrice ولا طوماطيش ولا الانسان كي يدير dentifrice، non seulement مش راح يفيدو، كي تزيد انت تجي على مستوى الاستعجالات راح اضطرنا انه راح نزيد، on va frotter، نزيد نحكو، معاناة اضافيه. هذا فيما يخص التعامل. قلنا الماء ثم الماء. هذا واش راني نهضر على، c'est-à-dire les brûlures thermiques كي تكون بالسوائل، parce que ما يخفاكمش انه في الحروق كاين الحروق c'est-à-dire thermiques، كاين chimiques وكاين électriques. رانا نهضروا على les brûlures thermiques et chimiques، كيف كيف بالماء باش يزول هذاك السائل الكيميائي. فيما يخص الاخر التكهرب، هذاك الانسان لازم يدير يحبس le compteur ولا la source تاع الاخر l'électricité ويدير عازل بينه وبين المصاب. هذا c'est les gestes، زعما c'est des recommandations internationales. هكذا حنا واش نقولوا؟ معليش، الانسان كيما الدراري هادوما راهم يتقلقوا في الدار، والامهات ils sont branchés des fois في la télévision، des fois في الاخر في le téléphone تاعهم، les recettes et tout ça. Mais sachez très bien، انا قلت والله العظيم صدقوني راني نحب، parce que علاش؟ On a vu des atrocités، les انسان ما et puis ça n'arrive pas qu'aux autres. والله déjà les parents، quand ils viennent au niveau des urgences، كاين واحد le décalage كبير. Des fois le pronostic vital il est engagé. حنا اصلا ما على بالناش هذاك الطفل ولا الطفلة راح يسلك. La maman ولا le papa، beaucoup plus les mamans quand il s'agit d'une fille، oui، واش تخمم باش c'est-à-dire باش نديركم في الصورة باش تشوفوا le décalage، هي واش تخمم؟ تقول لك يا دكتور ولا يا monsieur l'infirmier ولا est-ce que ما تقعد la cicatrice؟ يخموا على la cicatrice alors que le pronostic vital il est engagé. Parce que علاش تخمم؟ تقول لك انا بنتي غدوه راح تتزوج، حنا ما اصلا ولا راح تعيش ولا ما. C'est pour voir le décalage. انا le message تاعي il est beaucoup plus adressé aux parents. Et quand je dis aux parents، c'est le couple. ما نعملوش المسؤولية غير على la maman. Non, non, je suis désolé. C'est le couple. Parce que c'est une responsabilité تاع les parents. Parce que عشنا بزاف des situations وين c'est-à-dire هاد la brûlure elle fait ressurgir les problèmes. هذاك le papa يلوم اليمات وعلاش ما حسيتيش. Non، je suis désolé، هذه مسؤولية تاع le couple. الله يرحم والديكم، الله يرحم والديكم، faites attention à vos enfants. وان شاء الله ربي يرفد علينا هذا البلاء والوباء.